Karajo Tuhan manga? Neh, ado awak batuhan? Tuan nan jawab, ado awak batuhan ndak? Kalau urang manyakikan awak, Tuhan manga karajo lai? Macam caliak itu deh, wah. Manga namuah kau tu, cek tu lah. Jadi, baa carito lo, Tuanku? Kalau urang manyakikan awak, Allah, Tuanku, manga lai? Allah tu ndak karajo Allah lai doh. Urang nan manyakikan awak, ah, syirik. Syirik a, Tuanku? Syirik jali, nyatonyo mangecekan bahwa ado nan manyakikan lain daripado la ilaha illallah. Ngek, Bapak Ibu yang berhormati, di dunia ini semuanya akan kita tanggung jawab nanti di akhirat. Sabananyo di ateh dunia ko ancak jadi urang bansaik. Sabagaimano kaji awak di Pariaman patang, yo? Iya. Kalau jadi urang bansaik tu sanang. A nan ka ditanyo, ndak cayo cubolah. Pailah, pai kano ka Padang. Pai Mayana, Matoari, atau ka ma namo tu, yo? Mall-mall tu lah, ado, ah. Ka supermarket. Pai buliah lah bansaik masuak namonyo, eh. Ah, masuak ka supermarket tu, bawa nikah surang. Nikah ko pitih banyak ko? Ah, awak ado pitih. Awak ado pitih rupiah lah tu. Jan ambiak nikah, cak nikah murah di urang kayo. Ah, kecek sanang di urang kayo ko lah. Ah, caliak contoh, eh. Masuak ka Basko tu, ah. Masuak ka mall. Nikah dek pitih sabuah lah sagalo diambiak, eh. Wah, masuak lah karanjang. Awak ndak, awak pitih ndak ado rupiah lah dah. Awak caliak tu awak kalua, eh. Caliak-caliak, patang tu kalua, eh. Ndak ado ditatanyo urang tu, kalua langsuang awak kalua je. Nan nikah ndak, eh, tunggu lu, Bu. Ah, ka baa tu sagalo nan ibu masuak ka dalam anu tu, pareso dulu. Ni, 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 ni. 30 ribu. Ni, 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 ni. 35 ribu. Ni, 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 ni. Ah, satu yang 40. Ah, bayia dulu, pareso dulu, baru buliah nikah kalua. Kalau ambo ndak, ambo ndak ado mambiak ciek lah lah. Lah, pai kalua pulang lai. Ha. Apo dapek? Oh, AC. Dapek AC tu, eh. Tapi ndak bayar, gratis. Ha, ulang baliak. Ibu-ibu yang berhormati, di persoalan intinyo, eh, induak-induak dunsanak ambo, ah, jamaah musajik surau Tapi Aia Durian Kapeh Kabupaten Agam, di mana saja Anda berada. Urang banyak caliak ko, ndeh, ah. Ko share langsung. Uni ko share langsung ado caliak. Urang lah, awak lah banyak ko nonton ni, Pak. Ah, banyak ko. Cie. Awak kalua liak, ah. Banyak, ah. Ni, babaliak ka dalam ko. Cie, bagunyo. Ah, ulang baliak. Ah, dek, ulang baliak kaji awak, eh. Jadi, ah, kaji tadi, "Wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu." Bahwa yang kamu miliki, yang kamu cintai, pasti akan bapisah. Tu baa caro engkau? Kalau ado awak memiliki sesuatu, jan talabiah bana. Biaso-biaso je lah. Jan terlalu sayang bana ka harato. Jan masuakan bana ka hati. Nyo kalau masuak dunia ko lah mati, payah lo mangalua nyo. Baa payah engkau? Lah sumbayang awak nan den nak. Ndak juo amuah kalua nan dalam ati tadi tu. Awak lah sumbayang. Tapi, Tuanku, dalam sumbayang takana jo nan tadi tu. Kok ado awak baradas jo urang, kok ado awak ndak bakasapon jo urang, kok ado pitih awak di urang, kok ado urang bautang di awak, atau awak bautang di urang, masuak ka dalam kapalo. Sahinggo payah untuak mangaluannyo. Nantilah ka mati, matan nasu bima ya'isyu bihi. Mati manusia itu dengan apo nan paliang acok takana dalam iduik. A nan paliang acok utak awak ko tapikia, mati awak, itu nan. Cubo pikia-pikia, 24 jam awak iduik, 8 jam lalok. Jago awak bara tu nyo tu? 16 jam. Bara awak bisa mangana Allah ko? Mangana, kalau urang manggaleh jak pagi, basanjo lah bi galeh tu. Kok lai nan sumbayang ngijau itu, sadang sumbayang tagaleh tu kana, ya Allah. Apolagi kini ko, urang baru new normal baru. Mulai ka manggaleh baru. Lun ado jo bali bana lai dah. Ko urang mangumpuan urang umrah, lun jo barangkek lai dah. Iyo. Ko mujua ko nina urang kini ko umrah, urang haji dak ado doh nina. Di urang dak ado haji doh, tantunyo umrah dak ko pai jo awak lai. Ha, tu jauah. Awak lah buka promo gratis bisuak ko. Gratis haji jo. Arti sakiknyo manggiang KTP ka awak, jo tu ka barangkek bayia, kato jaro, eh. Ha, jadi ado nan ka baniaik pai, mangicuah je pulo siang-siang. Ado nan ka baniaik pai umrah ndak lai? Ah, kumpua KTP gratis, mangumpua KTP tu gratisnyo. Ah, lah ka pai baru bayia. Caro dek Uni Haji Kas. Ah, ulang baliak, andeh-andeh, iduik dunsanak, jamaah yang hadir, dan KP yang sangat menghormati. Jadi, kalau lah positif kito mayakini bahwa semua yang ado dek awak akan berpisah, sabalun diambiak, kaagiahan capek. Kok ndak payah awak deh. Awak jalang ladiang. Lun tibo urang punyo itu, nek, leh, don, deh, lah diagiah ladiang e. Kalau ditunggu urang tu mamintak, adang-adang ladiang tu aso awak punyo suek. Lah aso awak je punyo suek, lah 13 taun den pakai ladiang ko, ha. Kadang lah 60 taun dipakai. Diambiak dek malaikat mauik. Awak sabana babuik gagang, amuah raso awak nan punyo angok. Awak punyo hayai, awak punyo ilmu, awak punyo kudaraik, awak punyo iradaik, awak punyo samiak, awak punyo basir, awak punyo kalam, awak je punyo sadolah suek. Ha, ko nan jadi panyakik, raso awak. Nyo buliah awak punyo ko, cuma sekedar mangeceknyo. Sabuiklah ladang sawit den di Agam banyak. Di Pasaman ladang sawit den ado, di Padang Sawah ado lo, di mano moko di PT Mutiara Agam ado lo, di Kajai Gadiangi, anu tu, Gadiangi ado lo. Tapi sekedar wak sabuik tu je tu nye, jan sampai masuakan ka ati. Kalau dalam ati wak milik Allah. Samo tu nye jo si Jaka mambali kudo patang. Si Jaka dibalie kudo, dibalian e sipatu, sipatu a namo e tu? Sipatu kudo, diagiah tali, tali a namo e tu? Tali kudo, diagiah kacomato, kacomato a tu? Kacomato kudo, mampunyo kudo sia? Si Jaka, mampunyo sipatu? Ah, mambali sipatu sia? Jaka. Tu bako kudo punyo. Sedangkan kudo aja si Jaka punyo. Sagalo nan lakek dek kudo tu sado alah e punyo si Jaka. Tapi ndak buliah disabuik sipatu Jaka lah. Ndak buliah disabuik kandang si Jaka lah. Sabuiklah kandang kudo, sabuiklah sipatu kudo, sabuiklah tali kudo. Tapi kecek ati awak, si Jaka punyo sarolah e. Sabuiklah anak wak, sabuiklah suami wak, sabuiklah ladang wak, sabuiklah jawi, kambiang, itiak, sagalo macam awak punyo sarolah, sabuiklah. Tapi kecek ati awak, milik la ilaha. Lai bisa dipakai tu? Lai bisa dicuboan tu? Supayo jan panik na awak dalam iduik ko, yo. Nah, ndak dibayia urang pitih tujuah kuliliang, paliang basobok jo urang itu juo nan disabuik. Di ma kampuang? Awak ni nan kapek, awak si anu tu pitih wak ado die tu mah. Wah, ado batanyo ka lah. Amak e dulu ado manyalang bareh awak dulu tu mah. Bareh satekong salang urang, gila je lah. Ah, sado alah die sabuik anak tu. Nah, jadi ibu-ibu dunsanak ambo yang ambo hormati, persoalannya, kalau tagaso awak mampunyo, bapisah jo awak payah nanti. Kalau awak gaso punyo deh, diambiak dek urang tu, bapakaro awak deh. Kalau ndak awak punyo doh ko, bah, diambiak dek urang punyo baliak, yo dah, ndak baa-baa aja dah awak tu dah. Diambiak dek urang atau dek Allah Taala tu ko, anak diagiah awak, maningga anak awak. Ndak sado e doh. Suami diagiah Tuhan gagah sadang rancak-rancak, maningga e. Atau diambiak dek urang, pulai ciek lai, baa nak daro ciek lai, nak daro pulai awak tu. Ndak buliah lo ditagahan tu lo. Baa den ka nikah, rancana den nikah di Gasan jo duo lai ma baa nikah tu. Alhamdulillah jo. Rancaknyo cubolah bawa kamari agak sakali lai rancak jo. Kebahagiaan ajo tu kebahagiaan awak lo mah jo, rancak. Kalau sanang ati ajo, sanang lo ati awak. Baralah kalau dulu masuak sarugo tu mah. Ko indak, ko nikah jo cewek campaan awak, dia lah awak magado tagan. Awak lah batua dikecek nikah ko. Ah, tu. Ah. Iyo. Oh. Ndak. Ndak. Nah. Nah. Nah, ni ande batanyo. Ari ka bulan puaso ko, ari ka rayo haji ko, urang bakoroban. Jawi rancak neh, sabab jawi ko ka digacak nanti. Ndak jawi tu ka digacak nanti doh neh. Salah total. Jawi tu malah duit-duit nanti baliak. Nah, ka digacak nanti amal saleh awak. Nah, amal saleh tu supayo ancak neh, gancak neh, maha neh, barago neh. Amal e padelah neh ka digacak, bukan jawi e. Amuah nah jawi tu dek rancak tu. Nah, lah. Jadi, itu guno kan angko tu kan bijaksanaan urang tuo-tuo awak dulu mah. Urang tuo-tuo dulu tu kan bijaksano. Baa caro urang ko amuah bakarban sino, ah, dibacolah mode tu caro e. Ni dah dulu salah. Digacak nanti. Ah, ka digacak ibadaik. Amal ibadaik awak tu ka digacak dek awak nanti. Bukan jawi tu. Oke, kita lanjutkan, ibu-ibu, apak-apak, jemaah yang hadir pado sore kini. Di ma kaji ko tu? Sagalo nan ado di awak pasti akan bapisah jo awak. Itu kaji ko, ye? Ha, terakhir lah, ibu-ibu. Gila jam lah lewat jam 4, ah. Awak dek ko bulik perdana, ibu, yo. Ndak, ko ngaji ko lagi jam 4, tetap jam 3 sampai jam 4. Sabab beko awak jam 4, beko kan awak di Pasia Paneh lo ko lai, ha. Di awak jatah awak siko jam 3 sampai jam 4. Tadi kan ambo talambek tibo tu ko. Talambek tu den labiah anu sangene. Itu manga sabanyak itu lo, Nek, eh. Oh, si anu ko, si kayo. Sabanyak tu lo, Nek, eh. Gambar talambek sangaja, sangaja lo labiah, Nek, eh. Sado ka betong jadi kau sado empat. Maoh ai senek dek ai. Iyo. Patang lai pai ado? Ndak. Mano pai patang? Ndak pai patang. Oh, ndak dikecek ni di undo mungkin tu. Yo sagalo nan dikecek undo lai pai, nan ndak dikecek undo ndak pai dah. Mamalek tando-tando tu dah ko tiok taun ga baa nan katigo gayo. Kalau sumbayang gayo urang lai ga baa, alah ga baa ciek tu ah. Ah, ga baa, ga baa eh. Tandonyo taruih tu je tu. Patang nan batelepon, oh, di Pida, tu undo diangkek lo, sia mangkek tu anak tu, kek, undo lah tahu jo mungkin itu ni, Uni Aman sia batelepon tigo tu, teleponnyo tadi ado gitu. Ambo ku telepon lo mah. Uni kan ndak, Uni kan lain lo model lain. Ha, yo, Uni kan jauah lo di Kabuang Sabah. Lah, terakhir lai. Terakhir, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi." Beramallah, beramal ko babueklah apo takana. Apo takana dek wak, silahkan. Pasti sagalo nan awak buek tu akan wak caliak nanti baleh. Nyo luruih-luruih kaji ko nyo ni kai. Kalau elok, elok lo wak timo te. Kalau buruak, ma contoh e tongko. Contoh, awak basalisiah jo urang, dicibian urang. Kiro-kiro urang tu galak mancaliak awak apo buruak muko mancaliak awak? Ha, ini tantu awak. Itu namo cibia awak tu kambali ka awak baliak. Dek wak cibian tu mako urang tu sakik ati mancaliak awak. Cubo awak basobok jo urang muluik manih, "Eh, oh, dari ma Uni tadi ko ni galak awak?" Kiro-kiro urang tu galak mancaliak apo indak? Galak. Barati galak awak tu kambali ka awak. Buruak awak tadi kambali ka awak baliak. Jadi, bahayo doso, bahayo pakarajaan mereka itu kambali bagi li anfusakum, mangko kambali kapado diri mereka. Di kebaikan yang awak buek di ateh dunia, awak nimo. Ndak pernah maleset. Awak buek baiak, ah, tu kiro urang lain mandapek kebaikan. Tidak. Awak buek jahek, tu urang lain dapek doso. Tidak. Pasti awak manarimo doso. Ni sabab karano itu awak harus tahu-tahu, aki-aki, andeh-andeh. Sabab, ambo lah ambo sabuikan juo tiok wirid bahwa dunia ini kito sabanta nyo. Ibaraik urang barangah baranti sabanta. Awak baranti jo ateh dunia, sagalo nan paralu diambiak. Awak kini ko dalam parjalanan. Kito ka manuju suatu pulau surga, Jannatun Naim. Awak dalam lautan belantara, baganti di pulau. Namo pulau, pulau dunia. Kecek urang, kecek nakoda, "Wahai sagalo panumpang, turunlah di pulau ko. Ambiak sagalo bekal." Nan ma nan lai mandanga kato nakoda, nan ma lai mandanga kato guru, diambiak sagalo bekal. Nan ma nan indak, nyo lala-lala je di pulau tu nye. Tu kan ka barangkek nyo naiak lah, baliak lah, lah kosong je nyo lai. Ah, tu urang nan tele tu. Ibuik baduya je jak mudo sampai tuo. Nyo baduya ko buliah lah, tapi kalau lah 40 ah, lah 50 umua awak, ah, acok-acok lah macam ni lai. Cadiak anak lah tinggi pado awak. Nak awak lah gadang pado awak. Ambo nak ambo lah tinggi, lah ambo tinggi jo ambo. Ha, lah gadang anak awak. Ha, barati lah tuo tu. Anak awak ko lo gulai ka baduya. Awak lah tuo lai ko. Ha, mulai lah ambiak lai nan ka dibawo ka akhirat. Puaso sunaik lah lai, Senin Kamis lah lai. Kok lalu pakiah sasakali agiah lah sadakah, jan maoh taruih jo. Iko kalau lah kadang kapeh mamakiah lah maoh. Assalamualaikum, maoh lukiah. Bilo nikah, Mai? Bilo ni? Rumah e bapintu gadang. Sialah. Tak lai tahu di lakang tu. Ha, yo agiah lah sadakah. Iko indak lah pandai apa nah dia mau assalamualaikum, maoh lukiah. Apa nah maoh lukiah tu deh? Jadi apa-apa nah maoh lukiah tu, Allah, lu batinggu urang nonton dia, karena ada cara. Karena disiar. Alah, ilallah. Ibu, dunsanak ambo, ande-ande jamaah wirid yang dihormati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, kaji awak tadi, nan katigo, pasti-pastikanlah nan ka dibawo ka akhirat, yaitunyo nan ka awak caliak. Awak ingin mancaliak yang baik-baik tu ko, maka karajokan di atas dunia ni yang baik-baik. Awak ingin manarimo nan elok-elok tu ko, yo dah karajo nan elok-elok di ateh dunia. Awak ingin nan buruak-buruak awak timo nanti, yo dah, nan buruak-buruak je karajo kini. Nyo manimo nanti itu, dak akan pernah maleset dan dak akan pernah batuka dengan amal orang lain. Nah, tigo materi awak. Yang partamo, mati pasti. Yang kaduo, Tuangku, sagalo nan awak miliki akan dipisah Allah. Yang katigo, sagalo amal awak akan awak tarimo nanti di aki. Kini tingga ka andeh-andeh, ka jamaah yang sangat ambo hormati. Tingga ka awaknyo lai. Nan ma nan ka awak piliah, nan ma nan ka awak bawa ka akhirat. Kok lai lah gaso lah tuo gasonyo, bueklah ibadah lai labiahan. Sumbayang asa tu buek sunat sabalun. Sumbayang magarik sasudah. Sumbayang isya buliah diapik. Sumbayang subuah ado sunaik fajar, ado sunaik subuah, ado sunaik suruk. Sudah tu beko ado duha. Baraso kalau awak lah leteh 50, 60, baraso ndak ka ka sawah nah tu lai doh, ndak ka bakaja-kaja nah baduya lai tu doh. Ah, mungkin bisa mambuek nan sunnah-sunnah tadi. Sanang, rohani awak, jiwa awak, perasaan batin awak ko sanang. Dek a sanang e batin awak ko, Tuangku? Dek lai bisa mambuek nan diperintahkan oleh Allah. Yo batin ko akan gusuah kalau banyak doso. Banyak salah sumbang je sadok lah e. Ah, iduik ko ndak sampurno ko deh. Lak lah suah baa rusuah je sadok alah e. Ma di anu kamai lah tatahantak lo, kamai lah tatumbuak lo, iko lah urang lah mancibia lo, mancaliak awak ko lah ditunjuak lo awak jo gigi dek urang siko. Iyo, sampai utak deh do. Ah, sabab tu dek bermasalah, dek doso banyak, sini dosa, sana dosa, di mana-mana orang berdosa. Nah, jadi ado tigo kaji perdana. Mudah-mudahan Ibu, dengan kito mamulai mangaji kini, mamintak kito ka Allah Taala, nan partamo sakali, seluruh jamaah nan hadir kua batambah yakin. Nan kaduo, sagalo nan alun mangaji, untuang-untuang amuah mangaji sudah ko. Amin ya rabbal. Ah, jadi awak ganti-gantian di siko kini, jamaah katibo malam awak di surau Taban, Indo, eh. Iyo, bana tu nak, nak. Jadi, mudah. Oh, nyo kalau ganti-gantian taruih tu di kas. Ah, di samo di kami lo ngan dek samangaik lo, Indo. Kalau ndak kateh wan loyo dek teh tu, Indo. Harus kateh. Loyo, caliak urang sudah sumpik nanti boro, ah, malai. Lah, itulah yang bisa ambo sampaikan. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, ari masih rayo, ambo sabananyo lai barayo ka umah awak, pi awak ndak ado di umah surang alah e doh. Ah, ko, awak siko. Yo ndak ado kau di umah lo, kai. Rayo, rayo. Ah, di. Urang anu je. Urang bakorona. Ah, iyo, di. Ko mak ko dari Jakarta, ko lah takuik urang mampia ke. Jadi, mudah-mudahan, ko dapek ni doa, ko dapek doa. Ko dapek awak mulai buka wirid ko mandoa awak ni doa. Supayo berkah. Ya. Tapi beko sudah ngaji kito rencana kan. Itu nan bisa ambo sampaikan, talantuang ka naiak, tasingguang turun. Mohon maaf, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.